Бу түбэлтэ кэбэйи улуһун саңгаарыгар болбут. Үйэтин тухары балыктаан, бултаан олорбут Сафронеев диэн киһи туһунан кэпсээни истибитим. Тыһынча тоҕо сүс сэттуон сыллар саҕалыныыта бу киһи чучунааны кытта доҕордоспут үһү. Ол маннык саҕаламмыт. Бултуур сэрин булан балааккатын туруоран күөлтэн балыктаан киирбит. Утуйаары оҥоста сырыттаҕына арай балааккатын аттынан киһи хаамартыыһа иһиллибит. Онуоха Сафронеев саатын ылан балааккатын өҥөйбүт онну көрбүтүн итэҕэйбэккэ өр өтөр таалан турбут. 2 метри уһуннаах онно бүүс бүтүннүү түүнэн бүрүллүбүт киһи оҥкучахха кистэммит ас хасааһын илитинэн баха-баха сии турар эбит. Аны дьик гынан соһуйбук курдук туттубут, уонна доҕолоҥнуу хааман бара турбут. Дьоройбут тута чучунаа сылдьар диэн сэрэйбит, уонна күүскэ куттаммыт. Ол да боллар чучунаа барбытын кэннэ булчут балааккаттан тахсыбыта сиргэ хаан тамалаабыт эбит. Ону көрөн барахсан атаҕын улаханны көлөрбүтэ диэн аһына санаабыт. Сарсыҥҥы күнүгэр хомунан бараары туран аһын ордугун тобохторун бартын мунньан эргэ чоҥочох төрдүгөр уурбут. Сафронеев саңгаарга төннөн баран чучунаа хайдах биһиэхэ тиийэн кэллэҕэй, атаҕын туохха өлөрдөҕөй диэн олус элбэҕэ эргитэ санаабыт. Бадаға үйетін тухары бултаабыт, балыктаабыт айылға қото болан маннык санааларга ыллардаға. Тулуйбакка ол көрсүбүт бултаах сиригер төннөргө санаммыт, бултуур сиригер төннүбүт. Бәҕэһээ хаалларбыт аһын тобоҕо ханна да суох, ону көрөн бағар өссө кэлиэдиэн асуурбут. Сафронеев соһуйуоҕун иһин чучунаа кэнниттэн куттанар эбит. Асуурбут чоҥочоҕоттен 200 метрэҕэ тэйбитигэр биирдэ кэлэн аһаабыт. Маннык ас хаалларан булчут биир ый кэниҥэ чучунааны аһаппыт. Аны соро хардыгар чучунаата киһитийэн махтанан илитинэн далбаатыр болбут. Биир күн аһылы куура сылдьан булчут уону чучунаа эмиэ көрсө түспүттэр. Онуоха чучунаа аны 2 илитинэн далбаатаабыт. Бу барахайдаһы кэнниттэн чучунаа булчукка көстүбэтэх. Сафронеев сааһыран хара өлүөр диэри чучунаалыын доҕордоспутун дьоҥҥо кэпсиирэ үһү. Эдэр саас хаһыаттан.